Kanya-kanyang luto. Hanggang luto luto aja kwan pagalalak si daon ay puro linuto na tela itudnan. Puro nalutaw. Uy, kita mo. Iso ani adobo garot nga atay balon-balunan nain. Atay balon-balunan pinapaitan balatong, fried chicken. Sa kilo nga baboy. Masen lode, nagi-masen. Talong aldaw mo yan. Arro! Araw. Papaw. Apo ya, pakawanom apo ti dapat nga pakawanam. Barat tuning neng. Bangat luning din kano kung nani pari Sabado. Kaya lang pinapaitan din ni talagang Sulit na sulit niya. kansawa na ran. Madit asawa na yun. Biro ko masawa na yan.